Laithana 9 April salmario simna tongma kwrwi amchaini khoroknwi Tipra Mothani supporters rok meeting ni nogo kiphilwi tongmani jorao lahar patimung kwlai langma arimani a khoroknwini. Kokti salo Central TEF ni twi dulmung bai thwinai Sumita tei Upendra Debbarmani nogo thangwi chubachu khlaikha. A salo manjakha Central TEF ni GS Advisory Committee ni member, Mandai Block member. A salo kok sanani thangwi Central TEF ni GS saka, laithana 9 April salmario kaisa khakhama singsa patimung patimani. A salo Tipra Mothani meeting paiwi nogo kiphilwi tongmani jorao sima tongma kwrwi amchaini Sumita Debbarma tei Upendra Debbarma lahar patimung kwlaiwi langma chomani hinwi kokti salo bongni nokni bororok bai malaiwi je mantwi chubachu khlaikha hinwi saka. Belai kheno hambai chini takhuk media no. Chwng saimano thanai 9 tarik April Maharaj ni kaisa gathering manlai tongmani. Borok jonosabha o thangmani, thangwi gari phirogwi phaitani, ekdom nogo hapri hapri o gari accident wngwi kwnwi thwijalaha. Thwinai hinkhe Songkoti Debbarma masa, masa hinkhe Sumita Debbarma masa, tei masa khe Upendra Debbarma masa. Tei o takhuk khoroknwi, o bukhuk khoroksa, takhuk khoroksa thwijakha. Tei chwng Central TEF General Secretary ang, mo hwnkhe chini advisory board ni adhongrok, hwnkhe mo khoroknwi hwnkhe ani Mandai block ni adhongrok, borokno twiwi chwng kisa borokno chubalaiya hwnwi tini chwng phailaimani. Acha, bong nong nukhungrok le bahai norok phai nuk phaimani yagulo bahai Bongni nukhungrok belai kheno hamya, borok chubajaknani no nango. Baki bororok bo chini video nai tongkhai, ang asa khaio borok phai chuba phaiyano. Tamni hinkhe borok gorib no kwlaio. Chini bisingo bongni tabuk je nok hukrok manmani, mo nok hukrok ni chaino sorkari nok wngkhana, haiphano completely ya. Tei khairok maisa no wngjago borok, hwnkhe bises khe takhuk Upendra, bo chwla khoroksani bupha. Hwnkhe Sumoti khai to bwrwi khoroktamni buma, bo khub olpo boyos no, khub chwraio no borok tini chwngno yakarwi thangkha, tei takhuk Upendra bo. Haiphano chini video rok je nai tongnai, nukha hwnkhe ang joto borokno koboknai, joto angle ni bororok phaiwi borokno chuba phaikha hwnkhe belai kheno chanai, hambai. Acha, mo incident to chongbari wngnani swkang incident wngwi borok to langma chokha. Yagulo chongbari paimani yagulo haino hai kwbang vote bai Tipra Mothano tesa haphango achuknani thangwi tongo. O jagao tak haphang achuknani thangthani o tabuk achukmani yagulo borokni bwkhago bomo hai government ni bwkhaktwi, ADC ni government ni bwkhaktwi bomo hai chubachu tongnai norokni party ni bwkhaktwi. Asa khaio chini Maharaja ni administration teisa phirogwi manphikha. Maharaja bai borok maya gwnang. Mo family kainwi no bini bisingo knowledge o rwi manano chini oroni kwplai wngnai chini borom gwnang takhuk okra Robindra Debbarma. Bini netritwe asa khaio borok mungsa ya mungsa to borok chubajak sinai hwnwi ang asa khaio ta. Hambai. Kaham kwrwngkhe tonglaidi do. Oro agi kotongnai Kalimohon chwng nokho biyang phaijakno. Agi bikon tong Kalimohon ko prochar tongnai Kalimohon Debbarma. Simnani simi boyarni kokthum chini khorang.